Nasira na yung stick ni Madam. Ituro lang. Yan, oh. Biko. Aha, very good. Buko. Yan. Tipo. Upa. Kubo. Buko. Caitlin. Listen, Caitlin. Abaka. Very good. Focus. Caitlin, tingin sa blackboard. Biko. Sa kubo. Ang kupal. Ituro lang po. Nasira na yung stick natin. Oh. Ako ay may pepe. Okay.